Пылтыр пістің культура чуртазында чонға ӧтіртінҷең наа оңдай пол килген. Сағамғы туснаң пір тиң халыпчатхан хурмачы ойынны кӧрігҷілер уғаа чылығ удурлааннар. Паза сағынчам, амды пазағы ойынны читікпин сағыпчалар. Адалча ол «Табан шоу». Пу ойын пос тілін пілчеткен улусха турғызылча, аннаңар мынаң мындар андағлар саны хозылар тіп сағынчам. Ағбандағылар мында ба? Асхынах кізі килтір, я? Андағ даа, мин пілчем, Хызыл-Харасудағылар мында иледе, ол сірер последний ползар. Асхыс мында ба? Мында Асхыс, я? Ӱс-Чул килген бе? Я. Пытырахтағылар мында ба? Охо, хада устуластыр, а? Амды Асхыс мында ба? Парлар, я? И, халғанҷызға мин обещал. Хызыл-Харасу мында ба? Я! Піс «Табан шоуның» наа чылға чарыдылған ойынында полғабыс. Нименең чапсых пу ойын? Ол пӱӱнгі кӱндегі сурығларға теелче. Паза ойын пазында чуртаста полчатхан киректернең алай пістің кізілернің хайзы хынии чох оңдайларын чарытча, кӱлкее тартча. Піди хатхы кӱлкӱ пастыра хырсымнығ сурығлар сығысча. Че уғаа хынығ ойын. Ахтапаңар, олар! Кӧрзең, ёлкалар тӱсче. Олар, тохта. Наа чыл полған, однако. Олар, кичее нойма тӱсче, ёлка полған ба? Ёлка полған. А ноға Путиннің портреді ілінче? Піс хайда пілербіс олар? Пілчезер? Ахтапа! У вас сейчас парень так. Ниме? Анда, я, минің кроватьымда ӱс чылас хапчатча. Чоохтирға кирек, пу «Табан шоу» хурмачы ойыннарны пизӧлең тимнеп турғысчалар. Прайзы олар пос тілін ӧтіре пілчеткен чайаачы ооллар. Хынығ полған случай тирге. Тігі чыл, ирткен чыл тирге, хысхызын піди хайда чыылызып алып, чииттернең, Лёша, Витя, кем, Хусхун, Лёша Тарбастаев, паза Каскар. Каскар ол туста чох полған, анаң ла килген ол. Піс кино же суурғабыс. Антон Литвиненконың хоостыра ит чӧргебіс кино суурға. Анаң киліспин парча, анаң одырчабыс, офис суурып алғабыс, чыылызып алчабыс, анаң хайди даа адирға же объединениені же тирге. Анаң Алёша Сагатаев, кажется, предлагать полған, алай Витя, мин пілбинчем, но получилось піди тирге. Редкей ол тілбестелче «Красный ключ». Аның ӱчӱн английский, ол тиген, круто звучит полча, же. Тілбестелче, аннаңар аның хоостыра сағынчам, почему бы пос аалның кӧбізі пістің Хызыл-Харасудаң сыххан олар. Идӧк адап салғабыс, Редкей, «Красный ключ Company» адалча, если пістің нимеге. Я, аннаңар піске постың объединение, ИП пар, пар. Піс прай ит полғабыс, аның хоостыра піс ам пу ойыннар «Табан шоу» кӧзіт чӧрчебіс. Андрей Тюкпиеков Хызыл-Харасух аалда тӧреен-ӧскен, Ағбанда студент тузында КВН пастыра театрға тартыл парыбысхан. Армия соонаң Петербургтағы театр академиязын тоосхан, сағам Топановтың адынаң национальный театрның артизі полча. Около 3 часов ночи была спилена верхушка ёлки у Дома правительства Республики Хакасия, а также в городе Черногорске, села Аскиз и города Абаза, а также по улице Дружбы народов сняли шубу и шапку Деда Мороза. Итчем, пістің чон кӧлеттерге салмай пілбинче. Тохтаңар! Тохтаңар! А? Пістің мында, я, тӱс ёлка. Абакан, Аскиз, Абаза, Черногорск. Совпадение! Я, я, совпадение! Совпадение! Хайда мында піди? Тӱс ёлка, пістің мында. Мин омах, мин сені машина. Хайдағ Дед Мороз пирігі? А мин андағ нимеспін ол. А, пу хой харызы. Хайда син, городта хой, соқыр? Ей, олар, олар. Хадың ноғыды тіпче. Мин пілбинчем, ниме син анда тіпче. Но мында точно. Тюрьмой попахивает. Мин, я. Мин, я. Зря сен осыпас, мин парарға. Мин честно табанза парарға. Я, мин андағ ол, а син, походу, Дед Морозты таслап пиргезің. Син гирлянда спёр, піс пар. Тохтаңар. Амох, ис палалар. Анаң андар ниме полча. В числе пострадавших детский садик «Хрусталёк». Похищены игрушки, конь-неваляшка, надувной круг и жёлтый резиновый утёнок. Палаларның оғырлығы, ничего святого. Я, Игорь. Пісті пулғандырлар. Ну, сірер даёте. Нормально пӱрӱгі тударға пілбинчезер. А ну, пісті! Я. Син, между прочим, пісті анда кӱлетчезің. Я, син, я. Тохтаңар. Ол, а мин искем аны. Киректі, я. Если ол пір муңның малы оғырлап алза, ол административкаға кірче. Хулиганствоға. Анаң штраф нимес тӧлебізербіс. 20 кӱнге тӧлебізер, и чарыбыс, я. Син пу Дед Морозтың сұрап істен алса, и душе. Я, я. Син ханҷа сых парар. Ну, сірер табалар попали. Син сағады. Я, анда кӱледі, син не істеп? Похалявщик. Пиргім, пир чоғыл. Мин пірдеңе, гирлянда даа чоғыл. Детский игрушка, мин чистый, мына. Мин пірдеңе чоғыл, мына, кӧр. Кӧр. Ол енді нимедір? А ты ограбил, что ли? Больше всего пострадал магазин интимных аксессуаров «Изабелла». В основном были украдены товары для садомазо на сумму более 10 тысяч рублей. Син лучше гирлянда чытарбыс. Дед Мороз! Мин чӱс пала, мин 16 чыл врать, мин аны пілбинчем. Олар, а? Чииттер, сағын алып. Прай ниме чыыбызыңар. Әй, сумка чач. Мені пір тастаңар. Мен сағын тігі мусоркаға тастадым. Всё, честно. Олар. Мында пір сумка ахча. Ой, тохтаңар, ахча пірсі изерге машиназын садыбысхан. Минің морковник мин турбинча. Ахча пірсі миллиард телевизор полған, это мына. Кем сол полған? Ой. Пу я, хайди, пу ниме? Криминальный ахчалар. О, піс честный трудпаң айдир тоғыс полбас чыхсабыс. Тохта. А, ну, пілбинчем. Ахча пу тігі таппин шуғыл ахчалар. Хайдаң аренда чадып тӧлеп чӧрче? Пу, мин курткада ползам, а пілбинчем, ахча пу. Зе. Тӱгде хайда куртка чатча? Ол минің, а, чох, тӱгде не. Пу синің курткаң, наверное. А, пу синің полар. А, не, нимес. Син нимес. Куртка чох, чох. Телевизорда пахлап салды. Че? Ну, мин салдым, санап азох. Также сегодня ночью произошла кража в крупном размере. Преступление произошло ориентировочно в 5 часов утра. Был ограблен банк по улице Пушкина, предположительно, тремя-четырьмя лицами неустановленной внешности. Преступники предположительно вооружены автоматами Калашникова. Хайдағ, син охотник? Чох, ну, чох. А син охотниксің? Я, мин сектінде одырчам. Піс, автомат чох. Чох. Я, ол пусна ол ахча полар ол. Піс, ол хайди тіпче. Табын чоғырдағы, лидер ӱчӱн ахча чыыл парған. Айдың, крест тастап килгенбіс. Ну, паралар ибзер. Я, кемнең хорыхчазың пу? Калашников па? Алексей Сагатаев Хызыл Харасуғ аалда тӧреен-ӧскен. Катановтың адынаң Хакас хазна университедін тоосхан. Алыптар, КВН марығлар пастыра театрға тартыл парыбысхан. Сағам «Читіген» театрда артист полып тоғынча. Чоохтар, ойыннар пасча. Ниме дее киліс парча. Піс КВН-наң араласхабыс, ол ханҷа мин 2004 чылдаң ала КВН-де аралас. Пурун позым араласхам, анаң палаларды тимнеем. Андрей, кем, Витя, пасхалары, ол Каскар идӧк араласхан КВН, олар прай театр образованиелығлар. Пірее нимелер, піс, хайди дирге, пір сағыстығ олар, прайзы артисттер, ниме піске хынығ, піс сценада сыххилчебіс, пірее хормачы чоохтар сценада сыххилче. Ам ойнапчабыс, ойнапчабыс, анаң кем дее чоохтапча, наа нимелер же. Ам син уғаа холың прай ханнай, кемні соххазың, ол Андрей тіпче же. Ал чалғапча. А пу хой ханы тіпче же. Ну, хайнаң сағам, ол хой соххан кізі же, понимаю, тіпче, хайди дирге. Ну, андағ ниме сағын тап полбассың, пасха кізі тағ полбас. И ниме хынығ, піс тадар сағыстығ олар же, прайзы піс пілчебіс, тадарлар хайди чуртапча, тадарлар аразында, аалда ӧскебіс, тадарларның хылыхтарын чахсы пілчебіс, хайди олар хайынчалар, хайдағ ниме хынығ же, аның ӱчӱн кӱчен парчабыс, пір хормачы нимелер идерге. Олар, ол піс полтырбыс. Олар. Сағыныңар, сағыныңар. Походу, каждыйға тоғызар чыл светит. Четвёртый. Мин ханит не хочу. Кем хочет? Мин албасым, кӧріңер. Сағыныңар. Айда парар, парар. Паника кірбеңер, олар сағын. А, тохтаңар! Мин, я, мин сразу сдам полициязар. Мені тоғысча скостят. Всё, за преступник, всё. Харындас, брат, брат. Может, медаль пирерлер. Пирбестер медаль, брат, маң сірер пир. Тохта! А, тохта, хыйа, хыйа! Телохранитель сурыпса! Бригада! Бригада! Мин не бригада! Хорошо. Лежать! Лежать или вязать? Тамах, тохта! Харындас, алында! Син киде, ол чабал арағы пазың типа. Киде, тохта! Алёша, ун салдың ба, піс тігі? 5 чыл пиҷе табыршуы иткен. Я! Ун салдың ба? Тігі общагада иң наа трусым пирген, свидание парамыс. Я прайзы общагада искен соның. Пір алтыны пизеге чепс. Полған, полған. Полған, Лёша. Успокойся! Чидер, Алёша, тар. Пир автомат. Армия служить полбас, пизде, блин. Дыши, Лёша. Я, мин типа полбинчам. Мин, я, предательзім. Предавать полбасым. Я. Ай, я. Тадарның улы аттаныбызар, қоныбызар. Ана, лежать! Давай, лежать, лежать! Потом не смотри! Ты чё, самый умный, что ли, а? Я там вчера 50 килограммов талғана с войска. Не пойман его! Чё, доигрались, да? Вчера нафига на лошадке-то катались, а? А мин чоохтап салтым. Всё, всё, попались. Путталығ пар, а? Турғызар, харындас! Сен чоохтап пир, ниме полған? Я. Иҷе! Ага. Опасный бандиттер тут полғазар. Я? Ол бандиттер федеральный розыскта полғаннар. Ол, наверное, син прайзын ашлап. Чох, чох. Ол син полғазың. Ол всегда тиізіпсің. Мин пілгем, мин геройзың. Сиге медаль пирерлер. Наныңыс пирер сиге. Так что автомат пир, вещдоктор ӱчӱн спасибо сірерге. Ага. Мин парим. А піске 10 процент. Я, я, законы, законы. Ахча, анда ахча толдыра, э? Син чуалазың ба, а? 10 процент сиге. Піс сірерге прай мелкий хулиганство прощать полчабыс. Сиге пирем амох нимес. Эх, мин всё понимаю. Детский садик, ёлка, анда Дед Мороз. А магазин интимных услуг-то нафига? Чарылыс пілістік. Тігі ӱс хат надувной, можешь алып аларға. Надувной! Надувной, да? Я, надувной. А мин оларнаң хара тоны чоохтасхам. Аналар ахсар ӱреп парып, астық полчалар. Эх, боксер! Виктор Сагалаков Саяногорскта тӧреен. Че ӧскен Хызыл Харасуғ аалда. Ӱгретчі поларға тимненген. Студент тузында аны алыптар марығлар соонаң «Читіген» театрзар хығырып алғаннар. Сағам ол Топановтың адынаң Национальный театрда тоғынча, артистке Санкт-Петербургтағы РГСИ-де ӱгренче. Сағам мин ӱгренчем Российский государственный институт сценических искусств Санкт-Петербургта. РГСИ адалча, кратко чоохтаза. Табыннарнаң улуғ тоғыс апарчабыс, піс табын шоулар итпинчебіс, пістің анда пасха сағыстар пар, піс анда хайди дее кинолар суғчабыс, кічіҷек роликтер суғчабыс, интернетте матап реклама даа нимес, хайди дее. Интернетте тоғызып апарчабыс. Но ӱнде сағыспыстың кинолар суурарға. Пос кинолар, хайди дее, кӧрігҷілерге, пістің чонға прайзы кӧргеннер, аны ахча тӧлебин, тикке че кӧргеннер. Иди тоғынарға кирек, получается, пос ахчазын, онаң хорадарға пос ахчазын. Пістің андағ ахча чоғыл, аннаңар пастағы сағыс полғабыстың пу концерттер хоостыра ахча чыып аларға. Анаң кӧрчебіс, чтоб ахча чыып аларға, идӧк билеттер тимнеер аарлығ поларға кирек. А охота, чтоб тоже прайзына доступный полған ол пістің табын шоу нимелер же. Пістің хаҷан піс аны иди сағынзах, піс сағынзах, что аренда ӱчӱн тӧлирге кирек полар, свет ӱчӱн тӧлирге, прай ниме ӱчӱн тӧлирге кирек полар же. Пістің хайди, піс табын шоуда новогодний, Наа чылға чарыдылған концертте хатхырғабыс анда, что пістің ахча прай ол нимеге парза же, чыылған ниме. Арендаға, светке парза, звуктар, аппаратура арендовать надо, ағаа хоза пістің оформление, улуғ алғыс сағынчам читіріп пирерге пу Топановский театрға пістің. Паза Читіген театрына, олар нимелер ма, постлар піске, реквизиттер хайдағ пар оларның, килістіре пар полза, тілем киліспинче, аны посха килче аларға, че килістіре пар полза, постлар. Идӧк прай филармония хаҷан даа піске удур парча, зал хаҷан пос полза, олар піске аны пірееде бесплатно пиріпчелер. Ахча тӧлирге кирек чох полча. Хайди дее, прайзы пісті пілчелер, прайзы піске парысчалар, тигі хайди чарир. И прайзы полысчалар, ол уғаа чахсы. Піс сағынчабыс, иди, ну, прай полыс хада пір кізі тоғынза, пістің культура уғаа пӧзік чидіге чит полар. И пос тілібістең тазыл полар мында. Изеннер! О, здравствуйте, здравствуйте. Сірер доктор полчазар, я? Да, доктор. Сірер это, татарский понимаешь, я? Ну, а то мин пу русский, казахский вообще так. Ну, я чуть-чуть так, буквально кӧмес. Доктор! Да, слушаю вас. Мин искем, сағам медицина прай ма может. Медицина у нас всесильна, всё может. Что вам надо? Вот минің мында сурығ, Наа чылға сағынчам хатыма подарок ит пирерге. И ниме мына, чоон идібізерге. Ну, пу ниме мына? Ай, чоохтаҷаң. Мында же. Ну, ноги-то, конечно, подправим, колесо у него прямёхонькие будут, а? Может, син тадар не понимаешь? Азах нимес, меге сал ӱр, чуть-чуть. Рост прибавить. Ну, на пару сантиметров можно. Чах, мин тадар аразында ещё высокий саналчам. Пониже саналчам, середина, центр. Центр? Я. Центр притяжения вашего, да? Я. Ну, уменьшим. Не, каждый день устраивает. Ну, вот сколько лет живу в Хакасии, ну, языка ещё, ну, плохо. Кӧр, міне. Да? Вот мының центр притяжения чіли, аның алтында, я? Аның алтында хайди тіҷең. Ну, соосхан тіҷең. Ну, вы объясняйте как-нибудь, ну, по-другому. Кино! Кино? Кино кӧрчезің, я? Я. Мына кино! Да? Анда анаконда! Анаконда! Пістің тисе! Да, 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 хороший фильм «Анаконда». Вот, дальше, вот, дальше. Анда анаконда! Да. А мында соосхан! Кино! Ну, да, кино. Кинода анаконда, надо пер. В смысле? Что там? Ну, хат, знаешь что? Хат. Хата? Баба. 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 Ӧріндірген. Баба. Баба ӧріндірген. А вы точно всё так вот, ну, обмозговали, да? Конечно! А оңнағ килбессің бе? Ну, у нас эта операция делается очень быстро. Сейчас всё сделаем. Только документы подпишите. А можно? Да, прямо сейчас. Ай! Всё, давайте на операцию сейчас. Че? Не здесь, что, в операционную пойдём. Не болит? Ничего? Ну, первое время поболит, но потом пройдёт. Вы присаживайтесь. А, нет, лучше хотя бы постойте. Как прошло? Ой! Что это с моим голосом? Ну как что? Ну, после этой операции всегда такой тоненький голос. Секундочку. Что? Соосхан где? Вы сказали, баба! Баба анаконда, мында соосхан! Анаконда нету, соосхан нету! Ну вы же просили бабу! Баба, видимо, кӧзіме. Каскар Чаптыков Ағбанда тӧреен. Кічігдең сығара іҷе-пабазы хоостыра театрда полҷаң. Юрист поларға ӱгренген, че театрға тартыл парыбысхан. Санкт-Петербургтағы театральный академияны тоосхан соонаң сағам «Читіген» театрда Витя, Лёша, Андрей чалар, ну, піс ниме, «Табан» шоу идікчебіс, анда концерт юмористический. Ну, мин сағынчам, ну, табаннар молодецтер, хайди тирге. Итчелер, пос тілінең, пос юморнаң. Ну, мин сағынчам, ну, Анаң Витя сығдыратча, че, син кил пістің хада, че, сценарий хығырып ал, піс идібіс, и син кӧрерзің, че. Ну, пірее хайдағ, может, поправкалар идерзің оңдайнаң. Ну, мин килгем анаң. И хайди тирге, хығырғам, хығырғам аны. Хығырып алып, анаң чем. А мында, ну, хайди тирге, наа харахтаң кӧрібіскем. Олар же, хайди тирге, пас салчазың, хаҷан хығырчазың, а хаҷан пасха кізі килче, ол пасха оңдайнаң кӧрче. Ну, анаң че, может, син, ну, че, пістің кізі читпинче, может, син оны пістің пу гаишниктер, сағынчам, ну, хайди. Меге гаишниктер, хайди тирге. Театрда пу капустниктерді, гаишниктерді ойнаам. Ну, сағынчам, ну, ойнабызам, анаң піди вот тартып парысхам анда. Анаң, ну, пу сценада чем, хайди тирге, наа харахтаң кӧрчезің, наа нимелер, оңдайнаң пу шуткаларда, хайди тирге, кирчезің. И олар че, вот я мында піди можно. Артисттер хайди чоохтады, син анда че тынанчазың. Мин пу «Табан» шоуда тынанчам, хайди тирге. Иди тіпчелер. Не, тынминчам, син че, хайди тирге, син поссың анда. Син пос сағыстаң толдырчазың анда. А піс рольдернің пірее хатап пол парча, син андағ сағын алғазың рольды. Образты геройның. Килчезің, режиссёрға кӧзітчезің. А сиге ол кӧңніңе кірче, режиссёр че, чох, а пу мында ол кирек чоғыл, мындағ пасха. Анаң сағынчазың пасха, пасха, пасха. А мында килчезің, вот, оларға чезің. Мин мындағ сағынчам поларға. Че пол андағ, хайдағ сағынчазың. Вот, анаң ары. Комбайн хайда? Тасхара, паралар тасхара. Тохта! Амох ах. На, пожалуйста. Комбайн. Ага. Всё, мне тут тоже отчёт кирек. Комбайн? Ну, сині хайди пас? Комбайн. Ну, пу же кухонный комбайн. Главный сӧс комбайн. Комбайн, мне всё. Ладно. Саратовский районға отчитались. Но Саратовта пазох. 200 муңа Миндибековтың элитный порода ат алғазың. Хайда олар? А? Тохта! Ол же элитный ат. Мин элитный ат турада чӧрчем. Байлап чіке чоғым. Мына! Породистый! Жеребец! Ады Хара Хусхун! Так это ол элитный, ол же кляча. Син, слушай, если в аттарда не разбираешься, обижать полба. Я, Иро. Ол минің породистый. Ады Хара Хусхун, ол обученный. Обученный. А ну-ка, сірернің ат и казах тоғысты, а? Дрессировка! Дрессировка! Кӧр, апорт! Міне, захочешь, даже тілҷік сал пирер. Тохта, тохта! А ну-ка, хузурағы пазын, а? Пу хузур нимес. Усиленный, грива. Грива ба? Я. А хузурын мин филармонияға сағынысхам. Олар анда ыыртарға тартчалар, скрипкаларға. Мин бизнесмен, кручусь как могу. А ну-ка, сірернің ат хыптаннар, а? Ол минің осеменатор, блин. Пасхары декабрь. Аны хайран ниме? Ну ладно. Алексей Тарбастаев нанҷылары Хусхун тіпчелер, Ӱс-Чул аалда ӧскен. Таштыптағы 16 ПУ-да ӱгренген, Катановтың адынаң Хакас хазна университедін тоосхан соонаң Пирік-Чулда ӱгретчі полған, «Читіген» театрда тоғынған. Сағам Хакас филармониязында «Кӱн сузы» ӧмеде теелбекчі полча. Магистратурада хазна устанызы пӧлікте ӱгренче. Чуртапчабыс уғаа хынығ, мына пу ирт халғанҷы чарым чыл, наверное, піди хайди піс оларнаң пизелең ікінҷі сӧбірелер уже піди хадыдаң хада, время парза, всегда хада удур-тӧдір полчабыс, и піди, ниме, тоғыстаң пасха, ниме, вот мындағ, хайдағ вклад, ниме, культуразар піди кӧместең ағылчабыс. Аннаңар пістің улуғлардаң даа чоохтасханда, мының алнында андағ ниме полтырох, пістің улуғларыбыс айғастырлар анаң, оларның аразында Юрий Топоев, анаң, ниме, ещё, ну, анаң андар пасхалар. И, ниме, мин сағынчам, ол пістің поларға кирек. Хайдағ пістің ам чуртас кӧмес хатығарах. Ну, и пістің хайди чойлар, чыл тоозыбыза всегда полғаны пастых тіпче, это был тяжёлый год, че, ну, и хайди. И хайди тигі пістің чоныбыс, хайди тигі тадар чоныбыс тыңнаң хатхырбин сыххан, ну, хайди тигі піди, а піске надо вот как раз вот кӧзідерге, что пістің пу, помимо пістің пу быт нименең хоостыра же, пістің пар вот мындағ ӧрінҷең пістің илееде кӧп. И піс, хайди тигі, минің сағызым, мындағ хайда-да читіре, ну, хайда-да кем-де тоғынмаан читіре, вот мындағ хомзыныстарға, пос хомзыныстарға хатхырарға, пос недостатоктарға же, піди прай ниме, аны сығарарға, чтоб піс аны кӧргебіс, я, піс мындағбыс. И піс аны чазырбинчабыс, ниме, ол ниме хатхырчабыс. Хайди тигі піс, ну, идеально нимес прайзы. Аннаңар лучше піс постарыбысха хатхырарбыс, чем пасха кізі піске хатхырар. Аннаңар вот андағ сағыстаң піс, ниме, тоғыс апарчабыс. «Табан шоу» ойыннарны олар прайзы ӧӧн тоғыстары соонаң тимнепчелер, удур-тӧдір паза ибдегілернең чахсы пілізіп тоғын парчалар. Оларны мында пір сағыс піріктірче. Это видео урок хакасского языка. Но для начала нам надо элементарно понять буквы. В отличие от русского алфавита, в хакасском языке есть дополнительно шесть символов, букв. Это ғ, ң, ҷ, ӱ, ӧ, ь. Их шесть всего, да. Чтобы было их проще запомнить, их можно запомнить в виде песенки. Ғ, ң, ҷ, ӱ, ӧ, ь. Піске амғы тусха кирексініс пар андағ, хайди тигі, хай саринаң. Ам телевидениеде пар, хайди тигі, амғы наа нимелер сығарарға, че, пу Comedy Club пар, прай чииттер аны кӧрчелер. Анаң «Уральские пельмени» пар. Анаң анда ниме, ол чонның сыххан хормачы нимелер кӧзітчелер, чонның, хайди тигі, аар сидіксіністіг сурығларын чарыда чоохтапчалар. Пістің «Табан шоу» олох чолҷа парча, хайди тигі, аразында. Идӧк ол, хайди тигі, чонның, хайди тигі, иң хынығ нимелерін, хайдағ сурығларын піди хынығ иде кӧзіт пирерге же, хайдағ ам нимелер пар же пістің, хайдағ нимелер чуртаста пол парча, доллар ӧс парыбысхан, пістің чонда аннаңар ноға чоохтаспинчабыс. Хайди ол піске теелче же, ол, понимаю, хайдағ пістің чонға, хайча пу глобализация, хайди піске ниме, ну, мин сағынчам, понимаю, кӧрігҷілер кӧріп, пістің ойыныбысты кӧріп, понимаю, тіпчелер, мындағ ниме пастағында кӧргебіс тіпчелер. Андағ форматнаң ойынны пірдее кӧрбеен полғабыс. Пу театрдаң кӧмес пасхалалча формат, хайди тирге, сала ниик арах, паза хайди тигі, кӧмес бытовой, че ол хайди тигі, кізілерге чағын. И ой хатхыр полчалар кізілер. Аны мыны пахласам, пар ниме чоғыл. Вот мына чарым час, о, хада чарым час. Кӱн тооза одырғабыс. Мына алнындағы кӱнде. Най кӧп ниме хынығ сағын алғабыс, мына кирзе, ну, пазып алғабыс. Пір кӱн ӱдіріс полза. Ам пазох одырарға придётся же. Хынығ нимелер чоохтапчазың, вот там анда тоже одырып одырчалар, чоохтасчалар. Анда надо оларны пазығ ол нимелерні. А піс паспинчабыс, хатхырзыбысчабыс, хатхырзыбысчабыс. Анаң, значит, анаң сағып килес, сағып килес, анаң пазох чыылызып одырчабыс. Анда, ну, піс итті хатхырғабыс. А пірлезі пілбинчелер. Аның ӱчӱн, ну, пазох мынаңча сол халча. И то, главное, ну, пір чоохтағ пазыбызар, аны кӧп сӧстер ниме итпин. Иди ол, иди піс ниме итчебіс, «Табан» шоуыбысты андар алғыда тоғынчабыс, сағынчабыс, кӧрігҷілер кӧңнілеріне кірче, пістің интернетте, ВКонтакте, социальный сетьте пір группа «Табан» шоу, андар пістің кізілер хозылча, кӱннің сай кізілер хозылча, анда кем подписываться полза, я, андағлар парохтар, кӧңнілеріне кірбинче, что ли, хоть бы пазыпчатыр, но кӧңнілеріне кірбинче, чтоб піс исправлялись. А то піс пазыбыс, пазыбыс, кізілер хозылча, хозылча, ну, больше хозылча. Ну, прайзы пілчелер, что тіл арча, тілдің пістің ар чітче. Мин сағынчам, вот пістің «Табан» шоу, ол ӧӧн сағызы мына тілді чідірбеске, тадин сығарарға. Ам театрларда даа пістің малы тигі ойыннар турғызылча же тадарларның, потому что если коммерческий саринаң чоохтаза, ол невыгодно, пістің пір-ікі хати спектакль парча, то чабыл парча, аннаңар ахча даа тимер кірче андар, аннаңар сағынчам, ол мына нишаны чідірбинче, піс піди мындағ тигі. Может, кӧмес самобытный тигі хайди, примитивный кӧмес формате кӧзітчебіс, но піс сағынчабыс ӧӧнінде тади, даже не форме, а тілде. Тілін сығар пирзебіс, чон тос парча матап. Анаң піске интернетте комментарий пасчалар, чох, хатхырза хапчалар. Пір неделя сырайым ағарған, мышцалар пас салтыр пір кезінде. Позы имҷі. Аннаңар тіпче, хайдағ, мындағ мы давно кӧрбеепче, чапсых. Ам пістің просто новостройканаң килгеннер, улуғ кізілер, піс сағынғабыс пастап, ма, чиит маллар, мага аудиторияға кӧзідерге. Пістің возрасттың, амды кӧрзебіс, прай улуғлар килчелер. Олар даа тіпчелер, у, мындағ ма, чылларнаң кӧрбеепче уже, че, татлығын ма. Аннаңар тіпчем, любой концерт полза, прай сағба читіреңер. Прай килепс, пос техника найдём. Килерге прай Асхыссар, например, ол аның да. Ағбанда мында пос, пістің зритель. Пірее ол парча, Ағбанда пістің ойыннар, номерлер уже парча. Шуткалар тигі проходит, че. Асхыста піл полбинчалар. Аннаңар піс тілепчебіс ол мына орыннарда. Ортын, че. Аннаңар тіпчем, зритель пасха. Ағбанда пасха, анда пасха кӧмес аннаңар. Сағын полған мындағ сиспектер. Сиспектер ол пістің идӧк чонның хыйғазы. Кӧзідімге алчам пастағызын мының алнында хайди чоохтасхан, паза амғы туста хайди чоохтасчабыс. Андағ пар сӧспек, чоохталча піди. Мӱӱзі чох ӧскі хойға тӧӧй, сағалы чох ирен хатха тӧӧй. Искезер бе андағ? Амды тирге чарир, наушниктіг кізі хойға тӧӧй, жвачка тайнапчатхан малға тӧӧй. Мының алнында чоохтаҷаңнар, ала пуға палыхтың мӱні чоғыл, алығ кізінің хыйға сӧзі чоғыл. Амды тирге чарир, алған колбасаның иді чоғыл, колбаса алған кізінің сағызы чоғыл. Ир кізінің ӱстӱнде ат чызыҷаң. Искен бе андағ ниме? Ам тирге чарир, ир табының ӱстӱнде Лада Гранта таттаҷаң. Обал чохта нанҷыңны піл полбассың, хыйал чохта хонҷыхты піл полбассың. Мының алнында чоохтаҷаңнар. Амды тирге чарир, ахча парда нанҷыңны піл полбассың, интернет парда хонҷығыңны кӧр таппассың. Ат кістесіп танысча, кізі чоохтасып. Ир кізі репосттаң танысча, хыс кізі лайктаң. Сағызың пик тут, тілің хысха тут. Мының алнында чоохтанҷаңнар. Амды сағызың сай полбазын, тілің экстремист пол парбазын. Ачығны пілбеен кізі татлығны пілбес, хатығны пілбеен кізі нымзахты пілбес. Ол сӧстер амды алыспаан. Че, алғыс. Піди хакас тіліне улуғ хайығ салып, тілні пайыдып, алғыдып, ойын парча. Кибірге кір пари концертте тадар таптырғастарды, пу сиспектерді суриға чоннаң. Мында иртірібіскесте, интернет уже пас полған ол. Асхыста кӧргемде, кізілер уже тимнен килчелер, что ли, ағаа. А піс, ну, мында футболка фирменный сыйлапчабыс «Табан» шоуның. Піс аны на заказ итчебіс, позы син нимес, а то Алёша Сагатаевтың анда футболка чох килген. Вдруг пірее сағынчалар, что ол сыйлап пирген футболказын позына. Піс аны наларды на заказ итчебіс. Вот, хайди тигі паза. Иди тоғынчабыс пістің, піске полысха уғаа кӱннің. Сағынчам, кӧрігҷілерге идӧк кӧңнілеріне кірче, піс анаң андар тоғыс апарарбыс. Амды кем пурун холын кӧдірзер, мин сурығ пирем, я. Кем пурун холын кӧдірзер, орта нандырза, піс ағаа сыйых пирербіс. Истеңер ме, таптырғыс. Прай чоохтаан таптырғыс, я? Нимедір ол? Палазы абазынаң пурун тӧрепче. Хол кӧдірдер, я? Чох, нымырха нимес. Палазы абазынаң пурун тӧрепче. Нымырха даа хайдағ тӧрепче пурун? Кем пілче? Нимедір ол? Кӧпен. Ай, молодец, килбер. Сағызар хылча сині. Орта. Я, я, сағыз. Сиң сағызар ол. А, сен микрофон. Сых, сых, сых. Таныс поларбыс андағ хыйға кізінең. Адыңар хайди? Наташа. Наташа, піс сірерге сыйлапчабыс мына фирменный «Табан шоу» футболказын. Я, Наташа. Хынылҷос оңдайлығ ойыннар аразында идӧк чир-чайаанны хайраллирдаңар, чон кибірлерін ниме салбинчатханыбыс, пӱӱнгі чуртаста полчатхан киректердеңер ойын пазында чоохталча. Ол тиктең нимес, «Табан шоуның» тимнегҷілері прай нимені сағамғы туснаң, пӱӱнгі кӱннең палғалыстырчалар. Пӱӱн ниме пісті сағыссыратча, аннаңар ойын. Олаң іле хатхырарға тіпчелер хайди. Мин Юрий Топоевтің ойыннарынаңар сағын килгем. Хайди ол хормач ойыннар турғысчаң, пасчаң. Анда хайди олаң іле хатхырминча кізі, а соонаң парыбысса, кізінің ылғиры килче же. Хатхыр полча, анаң ылғиры килче. Ол сын, чуртастың сынын кӧзітче же. Анаң піс «Табан шоу» ойын итчетсе, я, идӧк, хайди тирге, позыбыс ӱнетін піди сын андар итпинчебіс ӱнетін, ол иди киліс парча, потому что, ну, хайди тирге, піс ол чуртастаң алчатхан нимелер, а чуртас ол андағ ниме, хаҷан, хайди тирге, анаң, ол андағ сӧспек пар, чуртастың тадин пілбеенде, ачығны пілбессің же. Аның ӱчӱн пістің, понимаю, тадин хынын кӧзітчебіс, ачин піліпче, хайди тирге, ам піс позыбыс, олар килгебіс Ағбанзар, кем дее анда квартиралар снимать полча, кем дее тура чох чуртапча, кем дее, понимаю, пос, хайди тирге, кӧдірінчебіс мында, прай нимені пілчебіс, хайди городта, тиге, понимаю, кізі поларға тиге. Анаң хаҷан кізі сидіксіністерді иртіп одырча, ол, хайди тирге, махазында кізінің кӧдірілче бе, хайди тирге аны, и хормачыланып, чуртаста парчатсаң, идӧк ол хормачылар прай ӱткеріп пілчезің. Аның ӱчӱн піс аны читірчебіс кізілерге. Олар пілчелер, но мыннаңар піс чоохтапчабыс. I'm not Santa Claus. тон мында хызыл же. Тон ба ол? Я, хызыл тонды. По-моему, мин ана хымыс мында хайдағ-да кізі кӧргем. Никуда не уходи. Анда сын Дед Мороз. Что не заговаривай? Я, я, я. Ага, правильно, алып пир, алып пир, алып пир. Ты где, сын Дед Мороз? Слушай, сын, ибо мин синің апсырны амох чаап салам. Чаап салам. Чапа! Син хозаң пазох руки, лапы распускать. Многоуважаемый Кик. Слушай, будто вообще-то Дед Мороз, мин аны хуҷахтирға кем пиди. Братан! Я, сағаа да читіре. Хайдағ сыйыхтар? Издавать указ полчам. А сыйыхтар сыйлабасха, ледовый городоктар кӧдірбеске. Хайдағ сығара, Киктер мында авторитет. Демократия. Исте, харындас. Хаҷан Кик ӱчӱн 500 000 салковай штраф ит салғанда, я? Ол пістің тайғада вообще оборзел! А піске, я, хайда парарға? Пістің андағ ахча чоғыл. Тигі чарабас! А пістің тайғаның, я, бюджетін экономить поларға кирек. Аннаңар правильно хайралласчабыс. Якутияда Наа чылға чарылған корпоративтерді отменили. А піс анаң андар парарбыс. Піс Наа чылды отменим. Вот так вот, указ. Эй, хайдағ Наа чыл? Син меге типпе. Запрет и всё. Слушай, Кик, 5 чыл пазынаң ол запретті отменят. Андағ пістің по голове, пілдің ме? 5 чыл пазынаң ит чох поларбыс. Амды ӱлгӱ, я, минің холымда, тойғағымда. Пілдің, я? Аннаңар таразыңар мыны. 1 квадратный метрде, я, пір ле аң пас чӧрчем. Иначе митинг саналар, полицияға тус, анаң сӱртіп чӧреді. Таразыңар кем? Митинг, митинг. Таразыңар кем? Тоже таразың. А хотя, от ышқына саналбинча. Ну, турғысарох, я. Таразыңар. А па син анда медовуха албаан ба? Я, пір фляга чығар. Пазох чыл. Неважные времена в тайге. Хозаның хаҷан даа иди чоохтаспаан. Чонның худын ир кізі кӧдірчетіпчелер. Аның ӱчӱн піс ол табаннарда ахча мындағ матылам піди сых килчебіс, понимаешь, сценазар же, Анда кӧріп, піди алынҷа кӧрібіскем, видео кӧрчем, понимаю, олар піди сых килгеннер, хормачыланчалар, сарнапчалар, анаң ағаа хоза поғдылар, че, кем Андрей мин, кем Витя, кем, ана, полза, пӧзіктер, сылығлар, анаң сағынчам. Я, вот мындағ ниме кирек пістің чонға, мындағ олар кӧдірерге киректер пістің чонны, че, тілді, культураны. Ӧӧн сағыс ол, понимаю, прай піс, ниме, пос кӧңнінең итчебіс, чонға хынып итчебіс, чо, хайди дирге. Прай ниме, хайди дирге, кізінің істінең парча. Ол ниме полбаан полза, хайди дирге, и піс чыылыс полбасчыхпыс, хайди, ікі кізі хакас Топанов адынаң театрының сых килген. Піс ікі кізі Читігеннің, пір кізі Кӱн сузының. Ну, чоохтирға кирек, пасха даа олар піске полызарға кӱстенчелер. Кӱн сузының Телбек ӧмезі килче, піске полыс пирчелер, хабас пирчелер, анда-мында, телбек салып турғыс пирчелер, анда араласчалар идӧк. Анаң Тимур Бургеев анда киліп тӱсче, мин тӱсчем, киліп полыс пирем тӱсче анда. Ну, кӧп кізі полызарға хабасчалар, полысчалар, анаң, хайди дирге, алғыс чирге, понимаешь, Асхыс аймағындағыларға, піске зал, ниме пирчелер, мында филармониядағы тоғынҷылар, понимаешь, устағҷылар анда, ДК Кадышеваның, ну, прай полысчалар, хайди дирге. Чыл киледі, чайғыдаң оға таа ол килбинче. Аннаңар прайзына чоохтапчабыс: Наа чылдаң, Наа чылдаң, Наа чылдаң. Наа чылдаң, аарлығ арғыстар, хас полыңар, ӱдір-тӧдір хыныңар. Сепке толдыра ахча ползын. Ойыннардаң пасха ретке пірігістең кӧп пасха пӧгіннер. Олар чоныбысха тузалығ паза кирексіністіг поларлар тіп ізендірчелер олар. Ӧӧнінде меге, минің сағынчам, пістің поколение турча ол туста, хаҷан тіл піс апарабыс, алай тіл чіде халар, мин сағынчам, вот ол. Аннаңар пістің, мин сағынчам, минің сағызым. Если возможность пар, хайди даа кӧдірібізерге че тілібісті, чайылдырыбызарға. Вот мин сағынчам, прай ниме анда пирербін, пока чоохтанчам. Вот, прай чонға тарадарға че аны, чтоб чідірбееннер сырайын. Тілібіс чідірзе, азох, сырайыбыс чіт парар сразу. Пол парарбыс тігі ол чоннар хайда даа, хаҷан даа полған тілдіг. Вот, и всё. Вот, и сағынчам. А мында пістің даже национальность пазылбинча паспортта, тілібіс чідірзе, азох, вообще пірдеме полбас. Я, сағыс піс пиҷе, олаң пастап сағынчазың, мэтсең, хатхы кӱлкі кӧзіт пирерге, анаң постары ойнаан аразында пілчебіс, сых килче пу. Ағырығы прайзында пар, хайда, піс анаң пір иде арса ӱдірдӱде дее чоохтаспинчабыс пір иде. Че полған актёр тигі позын пумазын, омазын сығарып пирче ол. Анда, мин сағынчам, точно сых килче. Если зритель піди, ме, принимать полчалар че мағат. Ана жолың айланмас, если хомай кӧй тигі ӱстӱнҷе ле ойназаң, мин сағынчам, зритель аны кӧрер сразу, тир ол, зачем піске пу? Ма че халтура че. А если піди принимает, значит, пістің сыхча ол. Кӧзітчебіс кирек нимені. Я, мында 23 февральға піс уже сценаны чоохтасхабыс. Ағбанда 23 числода полар, 6 часта, кічіг сценада. РДК-да полар. Идӧк. Прайзын хығырчабыс, хынығ полар. Піс уже номера сағынчабыс вовсю. Ну, а то прайзы сағынча, 23-ке ирліг кізілерге хынығ полар. Чох, мында иргі кізілерге паза ипчі саринаң сағынчам тоже постарын танырлар. Аннаңар киліңер, чоох адарчабыс. Мындағ хормачы ойыннарны полған на хакас алынзар читірербіс, теен Алексей Тарбастаев. Ідӧк интернет паза телевидение пастыра тарадар сағыс пар.